Naşiki û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin kunadiyan me darişan. Sêr dikin kunadiyan me darişan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywîs Revîn, Dîn îman û Palîman her niştiman. Dîn îman û Palîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Bavê xwîn neşî bikin tacê cîhan. Bavê xwîn neşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanê hêja, êvara we bi xêr, hûn giş bi xêr û xweşî bin, dema we baş be. Em hêvîdar in hûn giş bi xêr bin û bi xweşî bin wek me got û hûn em jî îro hatine vê xeleka xwe yê belkî jimara 16 yê ji bernama me yê kompûter navê Nazengil Nêt e. Em ji we pêşkêş dikin ji London û her wiha em vê bernamahan amade dikin her çarşem di vî wextê hanê de û bi amadekariya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî û bi amadekariya grûpek karker bi me re nin, ez gelek spasiyê ji wan re jî diçînim, êk li pişt kontrolê nin û her wiha êk alîkariyê jî bi me re bikin îro. Îro dostkî min ê ezîz jî bi min re yê, ez ê wîna jî pêşkêş bikim ji we re. Birayê min Sîpan Şêxî alî min dikir kontrolê dijî ewaya muhendisê kompûter jî û li Almanya rûdinê. Ew jî wê hinkî ji xelekê bi me re amadekar be û me pêşkêş ke hevkarina ji ji Facebookê jî. Silav û rêz birayê Sîpan, merheba ji te re, tu çawa yî? Serçava mamoste, gelekî bi xêrê, silav ji te re û temaşevanan jî. Em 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 ê tena em ka ji me ji me qala xwe bik ji kerema te re tu li ku rûdinê çi karî dikê berê em dest bi xeleka xwe bikin. Belê, ez Sîpan im, ez Şêxî me. Ez ana li Almanya rûdinêm li Unîversîteta Bielefeld heke nas bikin ez beşê komputer dixwînim, îxtîsasê System Administrator. Berî ana her ewha li Sûrî jî min xwendibû. Ez wek te karmendekî li Peyv TV de me. Ez gelekî kêfxweş im îro ez bi te re karibim vê programê hazir bim û ez spasiya we teva dikim. Sera serçava te ezîz û delal e û tu dost û heval e. Û tu alîkarî jî tim û bi rastî tu yanî tu şahidê şahid yani tu ji nav me yê mesela peyv jî û mesela kompûter jî û malumatê te jî ez kêfa min gelkî ji mutabaatê ter tê û ji alîkariya te re û te dî em kî nihe em giştik tê kar dikin yanî. Fe îro ez û te inşallah pir belkî lê dost û hevalna ji xeleka çûnî dê ji me xwestibûn gem îro Xeleka me wê li ser grûpatê Facebook bin û rûpelê Facebook û ferq û ferq çi neqeba wana de heye û tê çilo wana kontrol bike. Û em ê hinkî car bê qala grûpatê WhatsApp jî bikin wext me derfet hebe yanî. Û em ê biaxivin li ser yanî ew ferqê di neqeba rûpela şexsî de ew ê Facebook. Û rûpelê ê Facebook xwe yanî. Û em ê wê muqarana han ku birêşin çênk di neqeba yanî websayta de çi websaytê hebe û websaytê Facebook jî. Em ê yanî ev vana belkî ji rexkî di piçkî texesusî ne yanî û ji rexkî dît jî xelkiş yanî em dibêjin gerek piçkî vê fikra han zanibin yanî. Lêzarek em ê alîna dijî em ê wilo herin piçkî ser tiştin tiqenî piçkî bes wekî di Yanî ji kî bi kî ji me bi ne şert e kompûter bin yanî kî ji me ev ê Facebook kar tîne, înternet kar tîne, mobayl destî wina de heye. Em dibê qey gerek zanibe bê va ferqê di neqeba wan e. Û her wiha em ê em tim kêfxweş in gin pirsê we jî gelê temaşevan hêja em em yanî guftûgo bikin em karibin bersiva bidin em kêfxweş in em nikaribin jî em ê dûra Li wana binerin yanî belkî pirsên hebin em nizanibin jî. Bes em distînin û dûra em dua digerin em tiştêk em karibin hazir bikin em ji wana re bêjin. Em karin online jî bêjin yanî ser xetê û wekî dê offline jî yek tiştin pirsên xas jî hebin em em amadekar in. Sîpan tê tişkî dê bêjî birê min berê em dest pê bikin. Nakerim bik. Te te ji bir got te got te tê tê em tê grû tê ser grûpata tê tê ser. Belê min melefek hazir kiriye ser grûpatê Facebook çima çê dibin ji ber çi ne çi fêda we yê însan çawa çê bike û çawa karibe jê derkeve yani mesela em ê dû de bi tefasîla piştî te em ê kamil bêjin. Saeta te xweş, ez gelekî kêfxweş im bi te jî û bi dost û hevalê me yek va pirsa ji me dişînin, silava ji me dişînin. Ez silav û rêz ji giştikare yek bi yek. Xwe me Şehnaz divê kê silavên cihêrê birayê Faiz, birayê Ehmed, birayê Ridwan, xwe me Reqiya, Ridwan Hovik vê de yê ji xwe Ebdulxan dostê me yê ezîz, birayê Cihad li vê dikê Cihad Yûsif dostê min û heval e û silav û rêz ji gelek temaşevan û dost û hevala ji we giştikare û xwî efû bikin heger navên ji mir derbas bikin. Xeleka me gelî dost û hevala îro xeleka me wek hûn zanin me elan jî kiribû ser wêna navê na yanî rûpel û grûp ê Facebookê. Rûpel û grûp. Çilo çi ferq neqeba wana de yê û çi fêda wana hene û çi te'dê wana hene û selbiyatê wana û icabiyatê wana û firoqatê di neqeba wana de. Xwe hûn giş zanin înternet beşek ji înternetê, înternet fire ye, gelek tişt înternetê hene. Bes qismek ji înternet em navê na dikin web, sefhatê web yanî hinek ji wana were înternet web yanî bes înternet ne web tenê, web cizek ji înternet yanî. Lê nû mesela înternet tedî mesela e-mail di înternetê wa ne web e mesela mesela şebekat di înternetê henin tewasula û dixûla ecîza berdorî girêdana wana wana ne înternet. Lakin beşek gelkî mezin ji înternet navê na web. Yani internet web. Lizalek web tedî browser henin mero wê web han erb dike. Yani bernamca web pêş mero dike navê na browser. Ew browser han jî a esasî yani a belkî wilo nav deng navê na Google Chrome. Google Chrome, Chrome, Google Chrome. Wê ew web mero vedike û pêş mero dike. Û hinek dî jî hene tedî Internet Explorer a Microsoft ew jî meşhûr e û Firefox heye ew a open source e û ê ser mobayla jî ew jî ew Android heye derdixîne û a ser a Apple ew jî Safari heye. Evana tiştek em ji wana dibêjin internet browser. Yanî mutasaffihat el înternet. Ev programê ku bi înternet yanî pêş mero dikin. Yê gişter yanî gişter derdixîne ser şaşa û ji bo tu wana bixwînî. Îca wextê ku tu derbas dibe înternet xedematên di yanî derbas dibe wê bê mana. Mes gelkî heye neqeba yanî gelkî nêzîk ketibûn wextê xelk dibê înternet ya dibê web. Wek min got cardî ne yek in înternet firetir e. Web cizek ji înternet. Yani cizek muhim ji înternet. Dema derbas dibe înternet îca xedematê te, servîs te gelek xedematê te, gelek mewaqe te. Mero kare meselen behs bike tişkî bigere. Mero kare her mewqekî berê zanibe. Her meselen mewqeyê BBC exbara ji xwe re lê binere dikare. Her mewqeyê Cezîrê dikare. Her mewqeyê camiakê dikare binere bi çil bican. Yani her fealiyatê iqtisadî, îctimaî, siyasî yani rûpelê wana hene. Web siteê wan. Web site. Web siteê wana hene li ser înternet. Kîja yani mumkin e şexsek marûf bijî ka ji xwe web site çêke. Mumkin muessesak hebe û munezemak hebe in organization wana karin ji xwe web site çêkin. Gerek çêkin web site. Web site web site rûpelê înternet rûpelê web yani ewana tiştê wilo wek dibê resmî nîne. Rûpel resmî. Şerîkak hebe, muessesak hebe, munezemak hebe, cemiyak hebe, evana mefrûd web site wê ne. Web site wê ne. Web site teqrîba 20 sala dest pê kiribû, wextê gelî wextê web dest pê bû. Û web site wek me got ê hemû fealiyatê îctimaî, iqtisadî, seqafî, siyasî gişteke wana de web site wana hene. Fe ey me'mele hebe, ey înşaak hebe, ey munezemak hebe, ey camiak, kulliyak, medresak web site wana hene. Wextê tu navê wana datînê di search engine de ew medresehan, ew camiahan, ew kulliyahan, ew munezemahan derdikeve, enwana wê derdikeve, suret tê denin, melumat tê denin, yanî fe dikare tîkilê wê munezemahan re bike bi terîqakê wan. Vaya eva ana em wilo ser diaxivin em qala hîna em qala web dikin. Baş. Ana website ku bixwaze ji xwe re website kê çêke divê tu ji xwe re navê wêna bihecizînî. Navê na yani yani ewa jê bê domain ne. Divê tu domain ji xwe navê wêna divê hebe. Yani adeten meselen şirka Toyota navê na toyota.com. Qenata Cezîrê cezîrê.net. Yani hinek jê .net in, hinek jê .com in, hinek jê .org in heseb vî şeklê. Bes ew navê gihanê ew munezemaha wî navê ha ji xwe re heciz dike. Ji xwe re heciz dike û pera li ser dide. Lê ew serverê înternet li dinyê henin, li hemû dinyê henin. Gelek ji wana li Amerîka li ne li Amerîka tenê nin yanî. Ew serverê han wa mewaqeya han neşir dikin. Fe ew munezematê hanê heqê wî navê han divê dibide. Îca ne gelkî wiha nin, mesela salê 10 dolar in, tişkî wilo 15 ne, 20 ne, lê wê nav divê dibide. Her divê kiriya navê xwe divê dibide. El Cezîrê net kiriya navê xwe dibide. Damascus University, Camiat Dimeşq kiriya wî navê han ji bo kes wî navî nebe hinkar. Ew nav ji xwe re heciz kirinin û perê wî navî ew domênê han dibirin. Ji wekî din jî ca ji xwe re yanî mesehetkê jî dihecizînin nebê çend rûpel in yanî. Min nebê ev mewqeya han mezin e gelek melumatê de ya hindik melumatê de. Ji ew jî tedî dibe pel, dibe pelên înternetê ew pelê web yani. Ve ew jî yanî divê ji xwe re ji xeynî domên divê ji xwe re mesehetkê mueyen jî heciz bike ji wa şirkatê înternet erd bikin yani. Piştî ku vana heciz dikin her duka ew jî heqê wî heciza hanê jî min e bi çend gêga bihatin yani te ji xwe heciz kirine heseb data ku cem te yani û ewaya jî salê mero dide yani sala mero dide heqê wêna jî. Fe heqê nav dide û heqê mesaheta ku heciz dike a girtê wa melumatê xwe û data xwe dixê dê ji bo derkev ji înternet. Piştî wêna îca tê here ji xwe re biseminî, tê tesmîm kê ji xwe re, dîzayn kê ji xwe re. Dixwaze navê te nêvî de bin, rengê wê şîn be, rengê wê sor be, mesela suret tê de bin, tê tune bin. Mesela dixwaze mesela exbar tê de bin ya na, ew exbar bigerin ya negerin. Îca ew ya dibe dîzayn. Ew dibe ew jêr dibe web designer, web designer. Belkî ana birayê me Sîpan jî muxtas bi vêna de mişt bêtir yanî ez jî min zû dê kar dikir vê mesela hanê dê û ji xwe yanî ez yek ji wan ê mewqeyê Wezaret Tevî a Sûrî min çêkiribû min û hevalkê xwe û me îdarayê na dikir 13 sala yanî heta ku min hatin girtin. Ji wextê ku çêbûbû yanî belkî hinek ji wanan hinek nizanin jî yanî lakin ez mudûrê mewqeyê Wezaret Terbiyê bûm. Yani syrianeducation.org.uk .org.sy yani موقع وزارة ev ana heta ana ez ser çi diaxivim ez ser mewaqeyê înternêt Çima ez qala vê mesela dikim ji we bêjim bê Facebook çilo kir yani. Îca piştî ku tu ji xwe re domain bihecizînî nav û tu mesahekê ji xwe re bihecizînî yanî servek tu ji xwe re bihecizînî. Ew li dinyê henin û ne gelkî bihan in yanî. Lakin her sal divê tu bidî yanî ya her meh. Û piştî wena tu ji xwe re muhendîskî bibînî ya yekî muxtes di elwana û di dîzayn ji bo ji te re dîzayna yê neçe. Û piştî wena tu mewqeyê xwe ca tê bineşirînî tê tê ew şirketa ew servera şirketa înternet ji te re dineşirînî dibe online yani. Îca ew çaxî piştî dibe online xelk dirin lê dinarîne. Û min ê bi çi têkiliyê re dûr dikin fêdê dikin. Adeten adeten ê ticarî dot com in lê min commercial ji wir hatî. Ê munezemata dot org in organization. Û ê meselen ê terbewî EU education û wehakeza yani. Net networka şebeka de. Evana wê ev mesela website ana belkî wext me stand jî heta me bes ez ê belkî piçkî fêda wê na hebû me hûn ji we yanî fikrayê na wê Hîn jî heta ana xelk website çê dikin û xelk website xwe neşir dikin lê website tişkî jê bê official yani Eger ana munazamakên çêkin, em muessesakê çêkin, em hizbê çêkin, em grûp ferîqek riyada çêkin, ya em ji xwe re munşeat sinaî çêkin, yanî ticaret kêm bikin, muessesakê çi be mefrûd websayta me hebe. Ew websayta hanê waciha wê muessesa hanê yê ji alemê re yani. Fe wê xelk binerin bi nevê navê munezama we çi yê wê deynin wê derkeve yani. Ji xelkê re wê nas bikin bêca tê mero tê datêne rûpelkê de em kî nin, cê me li ku ye, enwana me li ku ye yanî telefонê me çi nin, kengî em vedikin dikana xwe, kengî dikirin munezama xwe bi şeklê han malumat li ser wê munezama hat karê me çi ye, em çi karê dikin, çi xedematê me hene. Xelk dixin website hanê. Ana bi îtîbarê ca website yani tehdîsa wêna û îdara wêna a website yani û piçkî muklif jî wek me gotin û heqê navê xwe dide û heqê hecizê wana jî tu dide. Vana bi îtîbar piçkî muklif in. Fe yani piçkî texassusên jî yê divê hinek piçikî yani divê mutexassus bin yani. Kesê adî nikare wê yani website çêke. Zana piçik zanebûn jê divê yani. Fe piştî Facebook derket îca. Piştî Facebook derket û Facebook te dî sefhatê şexsî ne yani xelk sehl yani tu navê xwe datînî e-maila xwe datînî piçik malumatê şexsî ne. Fe yani sefha mero a webs a Facebook yani ew jî wek website bes a mero şexsî ew personal page yani sefhatê şexsî ye. Yew dîwarê mero heye di Facebook de. Dîwarê mero tu û hevalê xwe hûn tiştê li ser dibînin. Tiştêk hevalê te jî daxistinin tu dibînî li ser dîwar. Bi sefha te yê şexsî tiştêk te çêkirin li wena derdikeve yani. Rabû piştî sê sala Facebook xedematên dijî îdafe kir. Yani Facebook rabû meselen te dî chat jî messenger jî çêkir. Berê tune bû çi. Berê xelkê Skype wana beramcin di hebûn. ICQ wana îstîmal dikirin. Facebook şirketek bû emlaq xelk gelek ketênê dê milyarata xelk îştirakê wê çêbûn rabû xedematên dijî îdafe kirin ji karê xwe re. Fe rabû îdafê ino şefha şexsî û rûpelê yanî dîwarê mero rabû Facebook di xidmatê gelkî şehîr ê gelkî meşhûr yanî neşirat. Xidmak jê jêr bê sefhatê rûpelê Facebookê. Rûpelê Facebookê yanî Facebook Pages. Ew rûpelê page gelkî nêzîkî websitean e. Wek websitean e. Û belaş e tu dineşirînî û xelk rabû kefa xelkê jî rabû min got çima weqe'a çêkir. Me pera li ser bidin û cara tehdîsa îna nexweş. Ema ev rûpelê han ê me nin, em ji xwe re malûmatê xwe têxinê dê û em ê bineşirînin û xelk karin yanî binevê çi bidaet li cem me yê yanî wextê ez qala bidaetê dikim ez ne ne şert ez qala bidaetê dikim yanî mesela ez ê tişkî firoşim yanî ez ê qidaha firoşim ya ez ê çakêta firoşim ya okey mumkin e wilo bê lakin qala bidaetê dikim û bidaeta te mumkin e yanî malûmat be mumkin e servîs be mumkin e şirketek xedemata be mumkin şirketek neqil be mumkin medresak be mumkin cemaat be mumkin hizbik be mumkin çi be yanî ey fealîk iqtisadî hebe ew teqafî ew ilmî ew îctîmaî bi şeklî. Fe rabû Facebook ew xidma han çêkir navê na kir pages Facebook pages Facebook pages yanî gelekî gelekî nêzîkî website û heta êk website û hin jî ji xwe Facebook çêkirin carê lê nû xelk gelek li ser Facebook in yani. Ma bi netîceyê xelk dixwazin zû têkiliyê bikin hevdû. Piştî wê na Facebook ke sosyal medya yanî ke munezemak xurt ji van munezematê dihêlik xelk bi têkiliyê ve dûr bikin, tewasilê ve dûr bikin. Dixwest ke xidma ke dijî çêke navê na kir Facebook Group. Navê na kir Facebook Groups. Yanî ji bo mecmuakê çêke ew mecmua han têkiliyê çilo bi hev dûr bikin. Di tişt ana hene em qala em yanî em ser wana tişta qilin. Em qala Facebook Group ew groups grupat Facebook û Facebook Pages sefhatê Facebook. Îca ana ez û birayê min Sîpan em ê ji wer bêjin bê yanî bê çi ferq neqeba wana de heye yanî. Bi çikî di vir de gelek dost û heval nizanin bê çi ferq neqeba wana de heye. Ala kul hal tê çilo ji xwe re çêke grûpkê ya rûpelkê gelkî hesanî ji ana pêş weke. Piştî ku ez pêş wekim bê tê çilo çêke yanî û belkî hinka jî geleka çêkiribe em ê dûr biaxivin ji we re bê tê çilo tê tehekumê li wan bike. Tê çilo bihêlê ku xelk te nas bikin û tê çilo bihêlê ku xelk biştaxilin ya neştaxilin ya hinek tê semahiyeta bide wana bi yanî îca em ê qala wa çikî han jî piçikî bikin li gor wextê ku mutah ji me re gor wext me re ma wek min ji we re got em ê herin piçikî ser WhatsAppê jî pişta min. Ana ez ê şaşa xwe mişareke bikim bi we re piçikî ji kerema we re. Lê nû ez ê pêş wekim bê fikra me çi ye yanî. Ava share screen vê dikê. Baş e belkî gelek me fikir bû evan e. Ana ewa hûn vê dikê ev ev hîn e-mailê min lê ez şixul hatim bi rastî. Baş. Ana ev aya min e ev aya tedî yanî ev desktopa min e. Ana wextê ku ez derbas bim vê dikê ez ê herim sefhakê neh vekim bi vî şiklê han. Ez vê gerek ana hûn dibînin li vê dikê. Ev aya ana min e ev han ev Google e. Ev Google e û vayî ser navê min bi vî şiklê han. Fe li vir ev search engine ev web e yanî. Ev han û ev xidmeta han web e. Bênema ke ez herim mesela yanî e-mailê xwe mesela ne web ana ava ya. Ev ava ya yanî ji bo hûn zanibin înternet ne web tenê mesela ana ava hana a karê me yê fe ava ya e-mailê yanî ew Outlook. Outlook ne web yanî. Fe gelek xedematê dijî hene bi rastî ne web in yanî ew ê exbarî hene û çikê hene û wextê. Wana giş ê şixul in. Ez ê vegerim vê dekê. Evaya web. Ana giz vir dideyne, giz di web dideyne meselen BBC News. Baş BBC, axbarê BBC. Ya BBC Sport ya News. Avayê meselen derdikeve eva han ana ez lêxim. Eva hanê va îro qala axbarê BBC dikin. Û axbarê National Health Service yanî Wezareta Siha dibêje ser korona me vaksîn wilo kirin wilo kirin him axbarê vêna. Û vay axbarê ew pîreka Harî ew ê meselen El Emîr Harî nifiyê Melîka Brîtanya axbarê vêna. Îzen ev websayta hanê ev han websayt e. Fe vay axbarê Brîgzê çinin, axbarê Brîtanya çinin, axbarê alemê çinin, şixula re ji polîtîk, teacher, teaching, siha yanî ev sefhatê BBC ne. BBC ev rûpela BBC ye. Ev ne Facebook e. Ev mewqeyê. BBC. BBC website. Kazekê divek. Navê mewqa adeten navê wana bi erebî ye. Mesela ez deynim El Cezîre .net. Min eva derket El Cezîre Exbar El Alem keza. Ana eva hanê jî eva ya avayê yanî mewqeyê Cizîrê bekî gelka ji bo dîtî mesela mewqeyê wana ye. Ana cal vê yekê te dî derba jî me qal kir ev jêr dibê cookies carê divê mero qebûl bike çêtir e ne gelekî mişkile ye yanî ava tim dibê cookies yanî divê dibê ji heta derxe yani. Me qal kir bê ava çî yê bes ne gelekî mişkile ye mesela ke ihsaî ne tişkî de ne sirrî ye yani. Fevayê acil cem wana heye mesela û çi û exbar mewqeyê Cezîrê. Bes li heytê de heye, tê çiro bar biştaxile, tê çiro çarekê bike, sualê wana, min ê bê mewqeyê wana çi be, min ê bê çend rûpel in, min ê bê çi be. Fe eva ya mewqeyê Cezîrê. Û hakeza mesela yekî di feradan yani feradan beyn Toyota Toyota seyarê Toyota mewqeyê wana ekîd wê hebe yani. Ve tu deynê mesela wê derkeve ji te re bê mesela Toyota vayê şirketa Toyota va mewqeyê wê na ew ji te re bê ji bê siyarê wana çûn û hakeza. Îzan hemû fealiyatê dinyê de hene û her wiha di ana deynê partiya filan kes jî wê derkeve. Mewqeyê wana dikun heye. Nadî cîhad wê mewqeyê wê na gerek. Nadî Barcelona mewqeyê wê na heye. Û hakeza yani. Medresak hebe mesela camiak hebe deynê di website evana mewaqe evana ihtirafî evana resmî mewaqeyê resmî yani. Ana gitte her rêca Facebooka vay Facebooka min ji xwe Vayê Facebooka min meselen. Ana ev Facebook an min ev Facebooka min e kesî xerîb tune ye tu mişkile yani mana Facebook yani. Mesela va hevalê min çûye çûye ji xwe tişkî dikir û hinek diaye ev diaye ev ne min derxistî ne hevalê min ev diaye Facebook ji me şandî kefa me jêr nayê bes carê tişînî diaye tu yani tu Facebook istemal dike belaş yani ew xwe ne belaş e lê te dî diaye ta ji me tişînî yani. Fe evaya kiştik ana ev jî di vir de belkî em tedî em online ana wê navê wê navê suretê me di vir de jî derkeviye. Ev ahanê ana dîwarê min e. Ev Facebooka min e. Dîwarê min e. Fe me û hevalê xwe ez û hevalê min yani êk xwe wana kirine hevalê xwe ez wana follow dikim. Ev menşuratê wana li vir derdikevin. Û li vê dekê tedî xedematên din henin yek ji wan diştexilin dost û heval in vê şeklê hene. Ana giti ehca li vir ana eva hanê eva han yani Facebook mewqeyê Facebook û dîwarê min e. Lêno ez derbas bûm ava navê. Ana ca li vê dekê navê xwe xîne. Ana evaya ca nema dîwarê min e. Ev sefha min e a şexsî di web di evaya dadikeve û li carê çi tê. Ve eva hanê ev rûpela min e. Ev rûpela min e ba suretê tê dê û dikarin suretê xwe bixeyrin teban hûn gişt zanin dikarin suretê xwe bixeyrin çîk nekin. Ê me suretê han min zû dinexeyrandî lê nû evaya li Qamişlê ev suret. Hîn berî derkevim bi heftîkê gundik dora qaw şorik li şorik kêfa min jêr tê. Elmuhim. Ez naxeyrîn miqader imkan û ev jî suret dikar carê bixeyrîn. Me malumatê te ne dikar malumatê xwe bixeyrîne. Me di xelekê çû dê me qala wilo kir yanî. Yanî tu şixulkî nê bike di vir di wê de. Û ev jî postê me ne. Ev jî ana postê me ne. Ana tê lê binerik vay em live in meselen. Vay lê no em live in. Te dî ez neşirînim ser Facebook jî baş me gotî em live in. Ana vay şeş heb li xuyayî li çika me jî yanî a min şexsî ye waya lê binerin yanî. Te dî ême ca em ser çapên yanî platforma neşir dikin yanî. Eva hanê eva hanê ev rûpela min ê şexsî a min e aya. Ev yanî ev êg min e şirandin li vê dekê. Êg min e şirandin. Êg min e şirandin li vê dekê. Yanî ev ca ev rûpela min e. Beynema a dê git a til bênat xênikanê hom tu dire hom yanî tu dire mal malê yanî ev eva hanê na ev ê min û ê hevalê min. Ev ana ê min û ê hevalê min. Hevalê min jî wextê tişkî dineşirînin derdikevin vê dekê. Tamam eva ya çi? Ana. Îzen ev ya sefha min şexsî. Ana tê çilo rûpilkê çêkê ya tê çilo grûpkê çêkê. Nêzîkî navê mero zaid vêkê. Tê neh li zaid dixînê avayê derdikevil vê dekê. Ji der vê başê tê postkê çêkê ya tê çîrokê çêkê story ya tê derkev live. Ev xedematê ana vê taliyê taban Facebook ev her dukê talîkê çêkirin ne zû yanî. Ya tê page kê çêkê. Sefhakê tê çêkê. Ya tê grûp kê çêkê. Ya tê diayet kê çêkê. Ya tê hedes kî çêk tê xelkê bi ezmînê ser îd mîlad kê ya tiştikî. Te ev xedematê hanê kiştik li vê yekê hene. Ême îro em qala eva hanê û eva hanê dikin. Page û grûp. Rûpel û grûp û çi ferq di xebana de. Hema ez ê ji pêşî dibêjim bê çi ferq piçikî bes ji bo ku zanin bê yanî eva page gelkî nêzîkî websayta ye. Ji bo fealiyatê iqtisadî wana gelkî baş e. Grûp ji bo îctîmaeta ye. Ji bo ku ferîqek hebe, tîmek hebe dûr dişixulê, grûpek hebe, dostên hebin, aîlak hebe çi yanî dûr yanî ew bêtir nêzîkî tiştê sosyal e. Wana birayê me yî Sîpan û ji me vê mesela xweşik bêtir yanî gotin. Ve tê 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 her tê bêzê rûpelkê ji xwe re çêkim. Wê bê ahla û sehla kerem ki vazê lêxin. Em dixwazin rûpelkê çêkin. Wê baş e, wê navê rûpela te çi ye? Em dixwazin rûpelkê çêkin mesela ji bo Peyv TV. Fe em xebarê Peyv TV têxin. Em dixwazin rûpelkê çêkin ji bo Ferîqa me Riyada. Em dixwazin rûpelkê çêkin ji bo ez tişta ji xwe ser online bifiroşim. Kêfa min tê ez meselen ez çeka bifiroşim ya ez îngilîzka bifiroşim ya ez mitara bifiroşim ya seyara bifiroşim. Ez karkî ticarî bikim vê ji xwe tê ji xwe yanî rûpelkî di Facebook di çêke ji bo xelk te nas bikin. Eva ya belaş e xidmeta. Navê rûpelê te çi ye? Wesfa wî na tê li vir deynî bê çi ye? Kategoriya îna yanî eva ya weşter bê eceb tu karkî ticarî dike ya tu karkî şexsî dike ya tu karkî telîmî dike yanî. Mesela tu medresak çêkir bitirse medresak. Ferîqak te hebe, şirketek te hebe, çikî te hebe dikare muwasefatê xwe tiştê xwe vêke deyne û ca li vêke tê suret jî tê suret deyne ê şirketa xwe yanî û tê hinkî ser biştaxile û dikare ca vîdeoata tê xwe tişta û dikare tehekûmê gelek tehekûmata li vêke tê bike. Evaya di bo sefha website û menşûr yanî di hindirê Facebook de ne li halê li halê xwe dernakeve. Mane Facebook xwe kirî dinyayek li halê xwe yanî. Yanî ne di Facebook de be, Facebooka te tune be tu nikare Facebook binêre yanî. Û tu nikare sefha de Facebook jî binêre. Vê Facebooka te hebe heta di hundirê na derbas be yanî. Yanî ev ya piçkî enaniyet bi nisbê ji Facebook tê heyî lê nû bes Facebook xwe dibîne ji xelkê kişa meztir yanî. Ew bi tenê xelkê îcbar dike ku nû Facebooka wan nahebe wela tu nikare bitabiînî tiştê tiştê xedematê wê nayê dijî yanî. Ev aya ême di nahiya ilmî de ne tişkî gelkî muhterem e lakin Facebook ticariyên wilo dike destê me dernakeve gem wilo bikin yanî êm ez dibê gerek yanî ev hikûmatê Amerîkî hikûmatê alemê gerek dayê dawê li Facebook bikin nehêlin wilo bike yanî bihêlin ew jî wek website kê be vekirî bêjin kadirî jî yanî. Lakin hinekî wilo hel kirinin leno tiştin jê hene di search engine de derdikevin tiştin hene tê dernakevin. Elmuhim ev piştî wê natê ew li sê çar xetwatê besît in û tê dû rabe okey wê rabe îca wê tê li vê yekê tê jêr bê create yani wê çêke û belkî bi erebî jî hebe va ya ez qey wê sehl be yani اسم اسم yani mecmua mesela carkê li vê dekê Medresak min çêkiribû, bajarkî dibûm berê belî bên vê dekê. Min medresak çêkiribû fem fem yanî min pêcik jêr çêkiribû, sefhak jêr çêkiribû. Navê na Parrot School of International Languages yanî medrese medresak min çêkiribû lugata yanî. Piştî ez hatim vê yekê me girt yanî. Bes carkê jî min wek dar neşir çêkiribû ew jî navê na Parrot Publisher yanî. Ew ana hîn jî heye û ê bixwaz lê biner kar dûra ji xwe lê biner. Ve ev ana bi nisbê jî jî sefha de. Tê çilo ca piştî tu malumatê xwe têxê û tê deynî û ca tê dûra îdarayê na bike em ê gelkî em ê qala êna jî kar bikin. Em ê car dil vê naxînin eva zaid ana li vê dekê. Tê çilo grûp kê çêk. Nefs fikra yanî grûp û çi gelkî bi rastî nêzîk hevdû ne. Grûp û sefhat nêzîk hevdû ne. Bazê lêxin car dî tê her grûpa li vê dekê. Connect with people يعني تشنو contact with people تواصل مع الأصدقاء مع الناس وشارك الاهتمامات يعني. Şarek ihtimam yani nebe kêfa we çir tê ev ji bo wilo ne yani ev grûpa tê. Vaşê me wilo kir yani me wilo kir va şebê navê grûpa te çi ye? Meselen grûpa Te'lîmê Luxa Kurdiyê. Em ê grûpkê çêkin ji bo ku em hevdu bielîmînin Kurdî baxivin. Em mesela tê vê girênî Kurdish language keza ya grûpa. Tê cadeyînî vê vê kê bê yanî yanî xisûsiyatê wê navê çi ne û tê dûra ca tê xelkê yanî îdafe bikin. Tê xelkê dawe bike yanî bo tevlî bibin û like bikin û çikê wê ne derkevin. Tamam evaya vî şiklî vir sehl e yanî heta ji mobaylê jî gelkî sehl e tê înşa înşa mecmua ew înşa sefha. Ez ê ana ez ê şê ez ê muşarekê bisekinînim ji bo em vegerin me pişkî fikra nas kir ser qeyrê. Ana ewaya ana me wilo pişkî tê çilo wana çêk bes hîn jî me negotî bê çi ferq nexe wana din û xedematê wana çi ne û firoqa çikê wana nexe wana çi ne. Bi rastî em min jî min gelek tişt hazir kiribûn yanî bo ferqa neqeba wana de ad grûpa a sefha de. A ferqa esasî bi rastî neqeba grûpa de û rûpela de eno rûpel gelekî dişibin website a. Grûp dişibin mecmuatê tewasilê yani. Ana rûpel kî bê kare lê binere. Ne şert e edu bidê de rûpel. Bes grûp ti dihedidîne bê vekirî bê ya girtî bê ya heta close bê ya open bê ya security bê jî ya bi şirûta derbas bê yani. Fe xisûsiyet bêtir gelek gelek di wena de heye. A sefhata mudîrê na tenê kare tişta bineşirîn yani. Bes a grûpa ta êk tê digiştik kare bineşirîn. A sef a rûpela ji bo emalê ticarî baş yani. Û ji bo axbara yani. Bes a grûpa ta ewana ji bo yani êk gelek xelk hebin îhtîmama wana bi tiştekî mueyen hebe yani. Fe ji bo mewîda yê, tehdîda mewîda yê, ji bo lîqaata yê bêtir ji bo tiştê wilo yani bêtir çê dike. Lakin wek min got carê her du nêzîk kevdûn in û belkî min gelekî axirî min ser birayê xwe gelek tiştê dijî hene zêda wek dibêjim ji bo ez muaciz nebim yani. Û ji bo ez ser birayê xwe sîpan jî gelekî neaxirim. Birayê Cîhad bê mal ferq beyne sefha wel mewqa min fadlek mamoste. Birayê Cîhad min ana digot sefha wel mewqa sefha wel mewqa. A tamam. Baş e spas ji bo pirsa te birayê Cihad. Mewqe mestirî ji sefha. Mewqe gelek sefhat tê de ne. Website û web page. Ve meselen BBC exbarê riyada ji tê de hene û exbarê siyasî ji tê de hene û exbarê û talîma lûxa îngilîzî jî di mewqeyê BBC de heye yanî. Fe ew wana îca ew page in, ew sefhe ne ew Bes website website giş. Website adeten gelek rûpel in. Mumkin bigê hezara cana jî. Cana jî êk website ki wa besît hebe sê çar pênc in yanî li şirketek munezemat çûçik be çar pênc sefha têne henî. Bes ki muessese mezin be mumkin bi hezarê rûpela bin jî. Grûp birayê Cihad grûp ana wê birayê me Sîpan pirs yanî bi nav bes ez dibê grûp unlimited ededê wê na ne muheded e ededê ê grûpê ye. Dikare çiqas xelka tê çîk bike. Bênema rûpela hevalê mero meselen heta 5000 tenê Facebook de yani mero kar qebûl dike. Yani Facebookê de divê tu ca grûpa çêk ya rûpela çêk. Vana ca heger heger bersiv واضح be baş. Ne واضح بس karim car dibêjim. Karim yani bitir bo tehînim yani. بس mesela انه يعني امام انا قال يعني وقت تجمر ما الفرق بين الصفحه والموقع قصدته يعني web page website نه web website موقع تويوتا موقع جامعه شامية موقع مثلا بي بي سي موقع جزيرة website انا دهندري website تر صفحه كتني بك صفحه رياضه او او جا او صفحه رياضه. Sefha exbara sefha exbara. Mesela ca wî ewana ca sefhat sefhat. Ev ferq neqeba website û çi de. Lakin ku tu bipirse ana be çi ferq neqeba page ê Facebook de henin website. Ew jî min qal kir yani. û ew jî yanî şerh belkî jêr lazim be. Ez ê derfetê bidim hevalê xwe Sîpan belkî ser exirî jî qusura efû birayê Sîpan kerem ke. Birayê Sîpan. Gelek spas mamoste, malumatê te gelekî baş bûn, şerhek gelekî mufesel bû ji sefhê re, ji website re û ji sefha Facebook re. Birayê Sîpan qusura min efû bike ji min wata dikarî dengê xwe piçikî bilind bike ya te mikrofona xwe nêzîk bike kerema te re. Baş mamoste, dibêjim wilo deng baş e? Ana wilo baş e. Gelek baş e. Te qala sefheyê Facebook kirin, çawa mirov kare çêke, çawa hazir bike. Wek te got sefheyê Facebook sefhe şexsî ye yanî însanekî tenê re yanî însanekî meşhûr be yan markêtek wî hebe yan meselen karek wî hebe ew sefhe jêr tê çêkirin. Ema grûp ji eşxasê ku îhtîmama we bi tiştekî mueyen re hebe. Wek meselen ez ti kêfa me ji teknolojiya tê em ê têkevin grûpekê teknolojiya de em ê li dû grûpekî bikin ku bes malumatê teknolojiya dadixin. Bîkûn ew grûpa han ne ez ti tenê tê de ne. Bi sedê însana tê de ne ê ku ev îhtîmama tê wa hene û ne hevalê me ne em wan nas nakin. Ji ber vê yekê grûp çêdibin. Ez dixwazim ana screen share ba xwe çêkim min melefek PDF hazir kiriye ji bo vê yekê. Kerem ke. Wek em dibînin ev mecmuatê Facebook em herin bi taybetî ser grûbatê Facebook biştexilin. Mecmua Facebook çi ye? Yanî wek te kerem kir Adedek ji mustexdimînan ê ku kêfa wa ji tiştekî mueyen re tê îhtîmamatê wan yê tiştekî mueyen hene yan efkarê wa nêzîkî hev in. Ji ber vê yekê grûpekê ji xwe re çêdikin ku ew tê de bin, hevalê wa tê de bin ê ku nefsa fikrê li ba wa heye û eşxasin dî ê ku ne hevalê wan li ser Facebookê. Yanî çêdibin û ne hevalê min îro kesek bes ez wî di mecmuakê de bin ez postê wî bibînim ew ê min bibîne. Wextê ku ez ne di vê grûpê de bim ez nikarim postê wî bibînim. Divê ez herim sefha wî heta ku ez karibim nerim bê çi nivîsandî. Ev nuqta han gelekî muhim e birayê Sîpan. Ka dikare car dî bêje Xwedê ji te razî. Ez dixwazim dubare bibim. Belê. Grûp ji ber çi çê dibe? Ji ber ew eşxasê ku fikrê wa wek hev bin, îhtîmamatê wa wek hev bin, Grûpekê ji xwe re çêdikin, ew dikevênî, hevalê wa dikevênî, hevalê hevalê wa dikevênî, ê ku ew efkarê wa yek in, îhtîmamatê wa yek in. Yanî mîsalekê besîttir, grûpek meselen çêkirin, ez ê çêkim ji ber newekî mueyen ji îhtîmame ji îhtîmamata wek em besin em ê qala xwe bikin li ser teknolojiya. Îro roj îhtîmamatê min gelek teknolojiya hene ez ê grûpeke çêkim di vî hawî de ez ê mamostakî wek te derbas kêm ê dawê jê re bişînim ku bê hazir bibe ekî dostê te jî hene ê ku îhtîmamatê wa vî tiştî hene tê ji war jî bişîne. Fe ew şexsê ku bê têke vê grûpê de ne hevalê min li ser Facebookê. Tiştê ew peya dike ez nabînim. Yanî divê ez herim têkem sefha wî heta zan bê çi posta çê dike. A di dua ev postê di hundirê grûpê tê tê weşandin ez karim bibînim endamê grûpê karim bibînin kesekî dî ji derve nikare bibîne. Ev mexseda me jê bû ji ber grûp çima çê dibe yanî fayda gelekî mezin ev e muşareka îhtîmamata muşareka efkarayî ê ku bi nefsa rê de ne. Ez dibêjim fikre wilo baş kiriye mamoste. Ka Sîpan tu jî karî bêjî ez xwazim ew jî dubare bibe. Çi ferq meqeba ana rûpelê de û grûpê de ca ê Facebook. Belê. Nû servîs di Facebook de henin. Rûpel jî henin. Belê. Û grûp jî henin. Çi ferq meqeba wan henin. Tu jî bêj lê nû min jî got bes em dixwazin dubare bibe lê nû belkî baş nêzîkî hev tûne. Belê. Rûpel Îro ro ez hunermendek im, stranbêjek im yan ez helbestvanek im, ez rûpelekê ji xwe re çêdikim. Ku ew kesê min bixwazin bişopînin ser vê rûpelê min bibînin. Ji ber ku hevaltî li ser Facebookê heta 5000 kes tenê yê. Ê ku min dixwazin min bişopînin zêdî vî ededê muheded e. Ez ê derfetê bidim her kesî ku tiştê min bibîn. Ez ê çi bikim? Ez ê pêcekê çêkim, ew rûpelekê çêkim. Ez ê car dî postê xwe tê bineşirîm wê bigê gelek ededê ku bêhtir ez dixwazim bigê wan. Yanî cemhûrên bêhtir in. Ke şexsekî meşhûr ez qal dikim. Ema şexsekî edî rûpel ji min ne lazim e. Dikare çêke bes yanî ew fêda mezin tu jê nabîne. Ila hege karekî tîcarî be hege wek me got tiştekî gelekî muhim be. Ema grûp tiştek din e. Grûp îro ro wextê tu çê dike ji bo tiştekî mueyen heye meselen. Hege tu çêkî yan tu bibî endamê grûbekê. Fikrak mueyen ew îhtîmamek mueyen li ba te heye tê derbasî grûbekê bi ji ber vî tiştî. Wek me got meselen em ê bêjin grûpek muxtasa bi umûrê teknolojî. Ez ê derbasî wê grûbê bim ji bo hemû malûmatê ez dixwazim wê tê de hebin yanî. Yan pirsim hebe ez karim tê binivîsînim eşxasên muxtes di vî mecalî di bersifa min wê bidin. Ev fêda grûpê ye. A di dua ferqa di dua neqeba grûpê û rûpelê de rûpelê xwediya rûpelê kar tê binivîsîne. Ew adminê di wê rûpelê de yani. Ema grûp her kes kar e, her kes endamê wê grûpê kar e. Ew jî em ê ana bên ser xisûsiyatê vî tiştî jî hene yani. Nuqta sisiya rûpel wextê çê dibe tu dikare dawê ji dost û hevala bişîne bên te yanî vê bi rûpelê follow bikin. Hew nikarin tiştekî di zêdetir bikin. Ama grûp wextê tu endamtiya grûpê bişîne ji grûpekê re piştî tu derbas bi tu jî kare wê dawê ji hevalê xwe re jî bişîne. Hege nefsa îhtîmamê li balê hebe ew jî bibe endamek ji wê grûpê. Ew jî kare posta deyne û pirsê xwe bike û gelek tiştin dî. Ev ser ferqa neqeba rûpelê û grûpê di me qal kir. Mamoste jî gelek baş şerhan çawa mero kare çêke, grûbekê çêke yan rûpelekê çêke. Wek ku got, gotina înşa heye hege bi zimanê erebî bi hege me em komputer îstixdam dikin ev îşara plus li vê dekê heye îşara zaid heye hege em destê xwe lêxin wê gotina înşa li cem me derkeve gelek xeyarat hundirê vê tiştî de ne. A pêşî menşûr e yanî gelek devera me ro kar vî tiştî bike. Em ê bên tiştê ji me lazim sefha û grûp in. Sefha mamoste anî ziman çawa mero çêke û grûp jî her ewha. Lê piştî mero destê xwe li mecmûa dixe ew li grûp dixe tê derbas bi car dî nav ji te dixwaze xelfiyakê dixwaze ka çi mecalî ye dû dakê çi xiyarat li ba me hene. Enwaê mecmûata îcad tê. Enwaê mecmûata di du hene. Ew berê sê bûn lê Facebook hiştine di du. Yek ji wan am e. Her kes kare tevî wê bibe yanî her kes kare bibe endamê wê, her kes kare tişta tê neşir bike. Her kes kare dawata bişîne ji hevalê xwe re. A di dua xas e yanî mecmûa girtî ye. Mecmûa bi me û eşxasê ku ez bihêlim derbasî vê grûpê bibin. Wextê ku ez mecmûak am çêkim wek me got her kes kar derbas be lê a xas wextê ez çêkim ez karim dawê bişînim ji wek mamosta Ebdulxenî re ez bêwer derbas vê grûpa ku min çêkiriye em ev grûp me çêkirî meselen ji bo em qala mişkilê înternet bikin. Wê bê ew jî derbas bî ji ber ku îhtîmamatê wî jî vî tiştî hene wê derbas be wê binere ka kî hevalê wî nefsa mecal de hene wê ew jî derbas be. Piştî mero çê dike wek me got dawê mero çînî ji hevala re ne eded ne muheded e yanî çi qeyse be. Dikare heta ededekî la nîhayî endamê te çê bibin di hundirê grûpa te de. Ew jî dawete wê gelekî gelek sehal e yanî gotina dawet asdîqa heye hege mero destê xwe lê dixe tê bişîne hevaltiya ji hevalê xwe re. Em ê bên ana selahiyatê di hundirê grûpê de kî kar çi bike û kar çi neke. Yanî ez xwediyê grûpê me, wextê ez çê dikim ez mudîrê grûpê me. Dû de muşrifîn hene û mesûlîn hene. Wek em dibînin li vê li ba me selahiya pêşî ino ez her kesî karim qebûl bikim ev mesûlî ji ê mesûl tê rahiştin yanî ew derfet li balê heye îdare hemû tiştî kare bike ema muşrif nikare. Îdaret îdadat el mecmûe wek me got îdadatê mecmûe yanî am û xas hene. Taban ew jî piştî tehdîsa may 2020 însan kare grûpa xwe carekê bikare. Tu hege am bi tu bike xas tu nema kare vegere am yan xas bi tu bike am tu nema kare vegere xas. Muwafeqa ala talabat el udwiyye ye her du kar in mesûl jî kar e û muşrif jî kar e. Ev hala wextê ku mecmûa xas be. Yanî hinek bixwazin derbasî grûpa te bibin kî kare biwafiqîn ser vê dawê ê xwediyê grûpê kar e ê mesûl û ê muşrifê ku ez wî bikim muşrif di grûpa xwe de. Wextê mecmûa xas jî be her endamek jê nikare postekê bi kêfa xwe daxe. Postekê dadixe belkî ne di vî warê ku min grûpa xwe çêkiriye. Ez ê li wê postê vegerim ez wele meşrûfê li ba me em ê lê min nerin kanî ev postê han vî endamê han daxistî rast e di warê me de ye yan na hege di war de be dikare daxe hege ne di wî warî de be kare hezf bike. Û her ewha tealîq û komêntatê ku ser posta jî bên. Ev fikra ku mehamê ê mesûl û muşrif hene yanî. A talî derketina ji vê mecmûa. Îro zindamek min di mecmûakê kêfa min jê re nayê. Ez dixwazim jê derkevim. Ew jî gelekî sehal e. We got sûret xuyarî kiriye. Em ê her hundirê grûpê bi xwe di hundirê edadatê jor de danîn el xuruj min el mecmûa yanî. Ew jî ne zehmet e. Mamoste Ebdulxenî hege ti pirs hebin? Ez pirsa tabiînim pirs hebin ez ê ji te re bêjim yanî bes tu xweş pê diris heta te xweş ew yanî ew mulahezatê tehekumê di grûpê de Belê. Yani got bes belkî dubare bibin belkî çêtir be yani. Çilo mesela we yek grûpa bibe û çilo we ji grûpê derkeve û heger ez ana Facebook kar tînim ez bibim hevalê gelek grûpa baş ê ya hindika ya wê çi tadel bibe wextê hevalê 10 grûpa bim ya 20 grûpa bim ya na. Karî me bêjî kerema te re? Belê. Ke mustexdimekî Facebook kare bibe endamê 6000 grûp ne zêdetir. Facebook wilo hededandî heta 6000 grûp dikarim bibim endam. Bes li vir çi heye? Hege ez îro endamê 100 grûpî ne. Her grûpek îhtîmamê wê fikrê wê tiştek muayen heye. Û gelek jê ne îhtîmamatê min in, ne fikrê min in. Fe ew pela me ya am a ku gelek poster dadikevin wê gelek malûmat derkevin ji min re ne lazim. Ez ê gelekî aciz bibim heta ez malûmakê mufîd bibînim. Ji ber vê yekê grûpê ku mero bibe endamê wê lazim e mero ser bixwîne ka ev grûpa han ji ber çi ye, ji bo çi çi hatiye çêkirin, endamê wî kê ne, ka postê tê dineşirandin çawa ne. Dikare bibe endam rojekê di dua te neeciband dikare çardî derkeve. Bes mero nebe endamê gelek grûpa ji ber ku wê gelek serêş tu dij mero re bê. Gelek cara heval dixwazin tu bibe endamê grûpa bes ji ber ededê wa zêde bibe û ev tişt gelekî ne baş e. Îro ro ez naxwazim ez bibim endamê ey grûpekê yanî ne fikrê min in, ne îhtîmamatê min in. إذا أراد الجروب أن يكون معا في محادثة جماعية فكم شخص يستطيع أن يكونوا معا؟ Baqlêm ev pirsa han grûp muhadisa cemaî wextê evana ser Messenger mero kare grûpekê çêke mero pev re biştale Facebookî roja îro derfet dayî heşt kesa pev re biştalin ke vîdyo deng 12 kes in nivîsandin ededek la nîhayî hege pirsa te ev bi cîhat. Birayê Cihat vê pirsa han dike û tedî wî na ji me xwestibû eslan gel vê xeleka han çêkin. Belê. Birayê Cihat ew mesela ailê mesela tu em û birê xwe û xwê xwe dixwazin hevdû biştexilin her în mesela ya her rokê hevdû biştexilin. Waya Messenger kar tîne û WhatsApp kar tîne. Ana kirine 10 heb belkî ji qey carna dikin 12 heb belkî karin hevdûr biştaxilin yani ew video konferans ew konferans ew ya chat yani ya biştaxilin ya heta suret jî hevdûr konferans bikin yani. Beynema ême wextêk em qala grûpê dikin ew grûpa hanê wek website yani ji bo tişkî bineşirînê ew grûpatê Facebook ne grûpatê chat e. Yani heqê mirov heye mirov nav wana şaş bilê rastî gelek navin lakin ferq neqema wana de heye yani. Yani erê wilo yani dedî cudayî heye di nav qema wana ne yekin yani. Bes ewa gitti em û birê xwe hevalê xwe 10 xort em dixwazin bi dûr biştaxilin yani in real time di wextê heqîqî de yani. Ew ya WhatsApp pêk tîne û Messengera Facebook pêk tîne. بينما group مثلا فريقاك رياضي هبه يا حزبك هبه يا دوست رفال هبن يعني معلوماتها شفتور بيجن بوستا شفتور داخلين يعني. فاي اندامي وي group هاني اگر پوست که داخلين و اندامي وي group گش وي پوستا هم بدين يعني. بله. سهولتي بيتر يعني انه اف group هان داخل جبو وي موضوع هان بالذات. فمثلا جروبا مثقفين هي جروبا نادي رياضه هي يعني. فاندامي وينا وتشتاج دور بيجن وبموعدي ما وموعدي تدريبا ما حفتيها بي امي فلان فريق بليزن ما بي امي كنكي تدولو بكن مشاكل خولو يعني تشتاوي دور بيجن ايجي مشترك تيدي يعني. ويان نجبو انه محادثه جماعيه محادثه جماعيه او كار كدي برايجا ام بهيفينينج برسف باش بي هەگەر لازم ببرای جهاد دین جاردي ام بترشي بكن يعني. بله. باید بهذه المعلومات مفيدة باش بو معناها الاشياء براي سيبان بردوام بك. بله. ام فكر معامي مدير جروبي او اي مؤسسه جروبي ومشرفين كي كاره چبکه ایرو رو که از وقت از گروپا گچید کم از مسئولین دینم گو او به مهامی وەک مهامی مرابن او انك مهامی کمتر هنه گو از نه حاضرم از نکان وقتی خو کمپلیت بدم گروپ اخوا بس اف گروپ نجمت هني رأي متشكري گو قلق دوستي وهفالي مهنه گوج نفس اهتمامات على بالي هن وقت كرم كره هكا ام بيجن جروبك نادي رياضي هي او جروبك رياضي هي قال بس مواضيع رياضي فك فوقتي از نه حاضر بم كي كارج بديل عم تشبكه يرو روح ما ادمنستر تشيكر يعني ما ادمنك تشيكر دندري جروب عقد كار تشبكه كار او كار مشرفين اجدين او كار مسؤولين دين او كار ازاله واجبك يعني مهام كامل بير هاي وقت ب بطاقه كسب بيري حرتش بكاربك اف ام بيجن مسؤول او ادمن. ايه مشرف نكار بيتشتي بك هاجم مرتبا مشرف بيرابي طبعا سيتش البامة هنا. ادمن هي او مسؤولة بعربي مشرفة وعضو هاي. اف سيتشتن لازمة مرو واشهف درخة. از ايرو رو از عضو كم د جروب ده بس هذا لا يعني انه از مشرفم او از مسؤولم. از مشرفم فاكيد از عضو كم بس از ما مسؤولم. وقت از مسؤول بم وحرسي تشتهبن. از عضو بم وزي مشرف جيبم وزي مسؤول جيبم. يعني از كارم مهامي حرسي كسابكم. فاف ترتيبا اشخاص تنطري جروب دي ايه مسؤول؟ وقت ما قلت كاره مشرفين اتشيكي كاره مسؤول اتشيكي بس ايه مشرف نكار بيتشتي شوية عضو جي بري ندي دي اف كإزالة وإضافة مسؤولين المشرفين. أما بين إدارة إعدادات المجموعة تشغل قصده بيقوت نيتي. إدارة إعدادات المجموعة وقت ما قلت دي نوع المجموعة هنا. عامة هي وخاصة هي. عامة إيه حركس كاره درباس به في مجموعة وحركس كاره تشتا نشر بك. أما خاص حركس نكاره. أف كي كار في إعدادات بليزة وبغيرينه أف إيه مسؤول تاني إيه آدمن تاني تنطري وين. إيه مشرف نكار وإيه عضوجي نكار. إيرورو هجا أم بيجن جروب ما خاصة و قالك كاس بين بخوازن درباسي في جروب بن وشبكن ودعوة انضمام تشيكن. يعني تخوازن درباس من حتى جو درباس من لازم دعوة بشين مدير جروب جو بوافقين. كي كار بوافقين؟ اي مسؤول جي كار اي ادمن. Û yê muşrif jî kare xelkê derbas ke û ew kare wa refd jî bike yanî kare ino bê ez naxwazim ev kesê han derbasî grûba me bibe. Wextê ku cardî grûp xas bi yek bixwaze wek me got postekê çêke di hundirê vê grûpê de wextê ku am bi ji xwe her kes kare neşir bike bes ema wextê ku xas bi grûpa me ev posta bê nivîsandin ê mesûl vedigerê dê dixwîne ka ev posta han di vî warê me de ye, di vê fikir û îhtîmama grûpê de ye, di dimnê qewanînê grûpê de ye. Ê mesûl û ê muşrif kare ser vî tiştî biwafiqîn ya refdê bidê dê. Û her ewha tealîq û komênt jî her du kes karin ê admin û ê muşrif. Ê mesela şexsin hene gelek îz'acata din dirê grûpê çêdikin. Kî kare wî derx ji grûpê. Ê mesûl û ê muşrif. Û her ewha tembîhat û tesbîta menşûr. Tesbîta menşûr çi mana vê gotinê? Îro em ê bêjin grûpa me a Riyadiyê mubarak xweş heye ew muhim heye em bêjin îro ro wê Real Madrid bilîze mesela ji bo her kes vê menşûrê bibîne ez ê bisebtînim di ewila mecmueyê de yanî di destpêka wê de wextê ku yek dikevin dirê wê grûpê de bibîne ino postek misebet heye li timî li jor e jêr dibê menşûr musebet ew yanî ew menşûra timî li ber çavayê ji bo her kes bibîne yani. Wek breaking news wek xeber acil e û dimîne li ser şaşê. Timî dimîne ew menşûra han timî dibîne her kes kare bibîne. Ev tiştê han cardî her du kes karin bikin ê mesûl û ê muşrif. Ê edû wek me got hege am bi kare posta bineşirîne hege ji xwe xas bi kare binivîsîne û bendî muwafeqê bi heta ku ê mesûl yan ê muşrif bidê lê heta ku posta wî bê neşirandin. Û ê edû kare teban dawê bişîne ji hevalê xwe re cardî heke am be kare wilo bê tiştek derbas be heke xas be divê cardî li bendî ê mesûl û ê muşrif bisekin heta qebûl bikin wî derbasî mecmûa xwe bikin. Ev kemhamê eşxasê di hundirê grûpê de ye. Ana xwa me heye Şehnaz gelo gelek slavê min jê re. Pirskê xweşik dike dibê keyfe nestati neql hecm en nuqellil kêm bike hecm المعلومات التي يأخذه الجروب وخاصة هناك كثير من المعلومات نفسها مكررة لأنها تؤثر على حالة الهاتف. Xwa me ez ê bihêlim gibrayê Sîpan pirsiva te hinkî ser bina bidû ez ê jî pirsiva te hinkî ser bina bidû bes ez dibê qey qasda te ser grûpatê WhatsApp in yani. Û ewaya felen me hazir kiribû ku ji wer bêjim îro bê me çilo wêna hel bikin ew dirbek saeta talî tê. Piştî em mewdu'a xwe va hanê xelas bikin. Lakin heger pirsa te ji bo malûmatê grûpatê Facebookê bin ew birayê me Sîpan ana wê ew jî wê biaxiv ser vê. Kerem ki belê. Belê spas. Mamosta Abdulxenî berî ana qala WhatsApp kiribû her ewha wê îro jî carek dî lê vekere hege ji ber pirsa grûpê WhatsApp bi ema ke grûpê Facebook wek me got her kes kare tebayî heta 6000 grûp bibi yanî ez karim bibim endamek di heta 6000 grûp de bes ev tişt ne baş e. Yek jê însan winda dibe a di dua ew kemiya malûmatê ku ez dixwazim bibînim yan ew îhtîmamatê me wê nema xuya bikin yanî divê ez gelekî behs bibim ez dua kevim ez li wa bigerim ji ber vê yekê ew grûpatê ku ez dixwazim bibim endamê wa ew tenê ez ê li ba xwe bêlim êdî ez bawer bîr û her kes di gelek grûpa de ye û nizanin ji ber çi yan çawa derbas jî bûyî ji ber vê yekê Ew xasiyak heye di hundirê Facebook de navê wê El Mecmuat e yanî komple tişta derdixe ka te di hundirê kîja mecmuata de yî. Heba hege hûn dibînin li vê de ev nuqta hane. Wextê me ro derbasî rûpela am bibe li qorzîkê nivîsandine El Mecmuat tê li destê xwe hege me lêxin wê heme mecmuatê derkevin grûpatê derkevin ê got endamet wa de. Tê lê min re qewanê wê min re poste wê min re heger gor îhtîmam û fikrê te tê tê dimimîne heger ne gor te be kêfa te nehat jê re dikare bi kil basata jê derkeve û wê ew kemiya han a ji posta ser rûpela te niam wê kêm bibe dikare tiştê gelek mufîdtir ê ku çêtir li te herin tu bibîne. Ev ji mesela ez ji bo pirsa xwaminî ana ku pirsî. Şehnaz. Şehnaz belê. Birayê Abdulxan jî pirsgê dike li vê dekê dibê çilo mirov kare rêzdara dûrî grûpê xwe wê çawa nas bike tu çilo Facebookê ji xwe re çêkî yanî. Ez dibe qey birayê Sîpan ana qal kir. Ana tê çilo nasnamakê ser birayê Abdulxan ê min min nas nekir bê qeza te wê çilo yani dixwaze tê çilo Facebookê çêkê ya tê çilo rûpelkê çêk ya tê çilo grûpkê çêk dêndirê Facebookê. Çi qeza? Belê Hege ser çêkirina grûpê bi ew rûpelekê bi Mamoste Ebdulxenî jî got ez ê carekê dî dubare bikim. Li hege em fês em Facebook ji hundirê cihazê komputer îstixdam bikin ji hundirê browserekî ji hundirê mustaredek înternet piştî me ew rûpela xwe vedike îşarak zaid li vê dekê heye me rû destê xwe lêxe heger çi zimanî bi bi erebî be înşa datînin ew bi îngilîzî girête Du de mero kare grûpekê yan rûpelekê veke. Taban xetawatê wê nîmtetalî hene lazim e yek we derbas ke. Eger rûpel bi mamoste Ebdulxenî got û grûp jî bi cardî nav sûretê xelfiyê ye, şurût in, new'ê mecmûeyê, new'ê grûpê ye. Nasnameyeke ya Facebook ê cardîn fêm nekir. Nasna ege ege dixwaze Facebookeke çêke, Facebook account çêke ew mijarek din e. Facebook account heta me ro çêke tiştek me ro lazim e. Ew Facebookan lazim e tiştekî bê girêdan. Yan reqema telîfonê yan e-mailek. Ji hundirê sefha Facebooka esasî hege tu li ser musteeridê xwe ê înternet deynê facebook.com tê derbasî wê bibe hege accountê te tune be carekê dî sefha nîzamî ji te derdikeve dibê kanî hesabekî çêk heta dikaribe derbasî rûpela Facebook bibe heta derbasî hundirê Facebook bibe. Dawa nav dikin, dawa mewalîda dikin Ji ber ku kêm 13 sala çênab ti derbas bi a di dua malumat îtîsal yanî yan e-mail me got yan jî reqema telîfonê. Ji ber tekîda vî hesabî bî. Heger tu e-mailê xwe bidê dê derbas ke piştî ew malumatê te derbas kirin kodekê ji me roj dişînin ser e-maila me ro dibê kanî wê kodê bidime heta em biekidin ino ev ne robot e yanî ne tiştek alî hatiye vê hesabî çêke ke şexsek nîzamî ye tê wî kodê dê dê sefha te vedibe û di wek me got dikare suretê xwe deyne dikare posta bineşirîne ev hesabê te bi vî rengî çêdibe. Hege pirs ev bû. Hewya Facebook. Ne mişkile ne pirsin dijî hene dûra ez ê li wan vegerim lê nû pirsin dijî hatinin. Bes ne mişkile birayê Elxan ê me yî yanî em karin dûra lê vegerin. Xwe me Dilşad bê êvar baş Saadet êvara te jî baş. Êvar baş xweş. Birayê birayê Sîpan tê berdewam bike ya tê Eger tu pirs hebin ez karim persifê bidim ez cardî bak stage de me ez hazir im cardî. Na te xelas kir te xelas kir yani nuqta xwe ji bo ez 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 berdewam. Ya Belê nuqta herî talî û a herî giring ez dixwazim bêjim her kes mustexdimê Facebook di hundirê gelek grûpa de yî. Lazim e merov va grûpa zanibin ji ber çi ye, ji bo çi hatine çêkirin, terfîhî ne, seqafî ne, îctîmaî ne. Ez dixwazim hazir bim tê de, heke ez nexwazim ez jê derkevim ji ber ku ev tiştek gelek muhim e, di hundirê sefha meronî am de gelek poz dadikevin ê ku mero naxwaze wa bibîne. Em mero kar vê riya han gelek grûpa te hezf bike û ê tiştê ji me re lazim e ro bihêl. Ez bi hêvîm ev De baş e, de baş e. Tişkî di mazê dixwaze ana bêje, dûra hîn jî di me re yê. Belê, ez hîn hazir im, ez wan Saeta te xweş. Saeta te xweş. Ez gelek Di sê pirsa bi hevdû re em ê bêjin ana. Birayê min got hemo dibêje dibê êvara we bixêr be û çilo ji ber çilo sefhatê xwe terwîc bike. Ez ê ana pirsa ev pirs nû gelkî muhim e û birayê me Sedîq jî pirsik kiribû ez ê ana lê vegerim lê nû hişt heta ki birayê me xelas ke. Ka ez ê li wê pirsa hanê jî bigerim, ez ê derxim wêna jî li vê dekê bû wellahî. Min hişt heta ke ew jî li ser rûpela bû. Ez ê bersiva wana bidim yanî. Bes belkî derbas bû Evdilxan ew me çû. Wan tespît kiriye komenta wî pirsa wî ne. Walla pirsek dijî hebû xeyo xuyayî ber me derbas bû. Ka lê biger te dît birayê Sedîq bû ez bexê Sedîq Şernexê belkî pirsek kiribû. Min jî hişt bû ku heta tiştaliya xwe xelas ki îca çû bi jor di belkî Te nedît ez ê ez ê vî ez ê Belê, ser şaşê tespît kiriye mamosta heke te bibîne. مثلا عن فيسبوك ماديا اصحاب النشاطات الاعلاميه اها باش بو derket baş bû te dît ez vê pirsê digeriyam û ew pirsa dijî me her do bi hevdûr bersiv didin. Birayê Sedîq evaya YouTube wilo dike Facebook vî karî nake Facebook pera nade kesî. Yani rûpela te mezin bi çiqas edayê naçê bin ew a te yî tu ji xwe re wilo çêdikî yanî. Fe tu pera nadin kesî. Ew YouTube pera dide xelkê û yanî ê ev yanî ev YouTuber YouTuber ev ê YouTube tişkî dikin yani ya stazin ya senetkarin xelkê de'lîmin bê tê çilo tişkî çêkê ya tê çilo berada xwe biselihîne ya tê çilo motorê xwe ya seyara biselihîne ya tê çilo meselen yanî mêşê hingiv xwedî bike ya tê çilo çi fealiyatê gihenin xwediyê wana çêbûnin ji xwe ji xwe re YouTube qenatê YouTube çêkirinin û xelk wana ditabiînin û ew qenatê exbarê jî wek ev peyv TV ya me wek vê şeklê hene. Heger ededê wana di bin ser 50 hezarî re ê mutabiînê wana îca îca YouTube belişê pera didi wana yani. Ya ya stranvan bin ya vê şeklê hene. Heseb ke bibin gizibûnê wan bin gelek yani. Yani ew follow upê wan a je bê follow up yani em ê bêzibûn yani ew ê ku çopînin yani. Ew dibin gelek ew ew karê YouTube. Facebook vî karî nake. Facebook bilakis ew Facebook ew ew pera ji me distîne û ji bo distîne û ji bo em ê vegerin pirsa pirsa di a birayê me tarîkê kiribû cardî pirsa birayê me Mesûd kiriye dibê çilo tê terwîc bike yani tê çilo tê promotion tê çilo yani daayetê ji xwe çêke. Heger te fealiyat te iqtisadî hebe ew birayê me yê Sîpan ana gelkî xweşik ştaxilî û gelkî spasî ayda dikim li ser grûpata fêdê grûpata û û te dî tê çilo têkiliyê bi wer bike û tê çilo tehekumê tê bike yani. Grûpat gelkî baş in ji bo neşatata, ji bo activities, ji bo ew edayê grûpê giş têkiliyê hevdû bikin tiştê ew pê muhtemim hevdû re. In your interest. Min ê bi kêfa te me roj çir bê. Grûpat gelkî powerful in, gelkî feal in. Ana rûpelê Facebook, rûpelê Facebook Bi trûpelkî gitî ca neşatek te yî tîcarî hebe, îqtîsadî hebe, medresak te hebe, camiak te hebe, tu dixwaze çeka bifiroşî ana gelek wilo hene çeka difiroşin, cewahira difiroşin, merivin me hene mesela li Mêrsînê wana û li diyar yanî li li Êstilê û Midyadê mehelatê wana yî zêr û zîv hene yanî ser ser Facebook difiroşin yanî. Ve vaya vay em ana em em ban dikin. Û em dengkî bilind û em ji dost û hevalê xwe dibêjin ê gi tiştik li cem wî nehebe. Ê gi power li cem wî nehebe, taqa li cem wî nehebe, taqa heyewî cem, efkar li cem wî nehebe. Ê gi yanî vision em yanî ew ji ru'ya li cem wî nehebe yanî. Ê gi tiştik cem hebe û dixwaze wî tiştê hanê pêş xelkê ke û fêdakê jê bike. Ez helşî ana gelkî sehel e di sê çar deqat çê dibe ji xwe re pelkê Facebook çêke. Taban dora bibe îhtîrafî divê tefasîlên din lazim. Bes kare ji xwe re çêke û û û û ji xwe bifiroşe. Tilabek me hebû an seyê silavê min gelkî jê re ji hevalên me yê mesîhîn ji Qamişlê doh pêr min dî sefha bî mir şandî meselen nove yani noveta çek yani çeka wek novetê yani heta çekê wilo xuya yê yanî ew lingerie wana ji xwe vekiriye û camêrê ji xwe kar dike û saeta wê xweş. Yanî yanî navê wê Bêla Bêla Şemûn mesela. Silav gelek jê re min gelekî tiştî ayna kir. Min got bravo tişkî gelekî baş e. Ve wê wê hizbûnê na pêr biştaxilin wê bê ka qiyasa wilo çekê wilo lewnê wilo çikê wilo vî şiklî û wê wê evaya gelekî powerful e, gelekî feal e, gelekî muhim e heger edîbkê me hebe, fenankê me hebe, tacirkê me hebe. Çi bi yanî ana ez nava yanî ma ne divêm em ji hevdû nas bikin yanî. Yanî yek pez pezê wî hebe û dikir û difiroşe kare ji xwe re websaytekê ji bo pezê xwe çêke û ji bo meşê xwe hîngif çêke û ji bo memela xwe mireba çêke û ji bo memela xwe seyara çêke û heger cama bikare ji bo wêna çêke û heger ticaretek bikare ji bo wêna ji bo çi bikare çêke û avaya tişkî gelekî gelekî muhim. Ana me vegayê pirsa birayê me Mesûdê çilo birewicînî yanî di rêyê terwîcê hene rêk heye ak tê bişînî ji hevalê xwe re wê hevalê te like lêxin wê bibin hevalê wê yanî wê bibin endamê wê websayta xwe. Yekûn 100, 200, 1000, 5000, 10,000, 100,000 endamê wê sefha te hene. Heseb îhtîmama te yêna yanî. Wî çaxê çi postê dadixîne ew giş dibîne. Gelkî feal e waya. Ve tê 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 ji wana bixwaze dema te bikin û like lêxin û bibin udû yanî follow bikin wê sefha te. Wê em qala ana em qala rûpelê dikin. Birayê Sîpan qala grûpê kir ew medanî alîkî. Em qala rûpelê Facebook dikin yanî. Ê enşetê yanî neşata te tedî ê ekonomî ê pirelî ê tu tişkî tişkî dixwaze bifiroşî ya tu bi xelkê yanî naskir xelkê bide. Îzin riya ewil tê tu hevalê xwe tu ji hevalê xwe bixwaze tê ji wana re bişîne message yanî tê ji wana re bişîne û ewana wê qebûl bikin ya qebûl nekin. Fetû şerata yani şatarata xwe û îhtîmama xwe wê tê çilo bihêlik xelk mutabaa wê çika wê wê grûpa yani wê sefha te bikin sefha cartî sorry wê sefha te yani. Ve mesela tu tişkî xweş ji wana re bêj tu rojê niktakê ji wana re bêj ferada mumkin e bi gelek grûp me çê. Ê riyada ve mumkin Barcelona û exbarê wê ne mumkin gelek. Ama a ticarî bi yanî min ê bê tu çi çi servîsê tu ji xelkê re qedimînî û çaxê wê cartî Ana fî hal ev riya ewil e tê bi destê xwe bişînî hevalê xwe. Riya didwa tê pera bide Facebook. Tê pera bide Facebook. Facebook bi pera elana cem xelkê derdixîne. Û ji te dipirsi dibê ez ê vê elana te tu dixwazi elana ez wê tirwîca hanê ez bikim ji ji kesê ser emrê wa 50 sal ya ê kêmî 20 sala heseb min ê dixwazi. Ya kesê dora Qamişlê ya kesê dora meselen Hewlêrê ya kesê meselen gi şehadê wana firadan camî bin ya tedî ev tiştê gi Facebook tê û tê deynê te bê xeyo ev elana min ji va kesa re ye. Fe meselen tu çekê zaroka bifiroşî firadan feal erceh tê bişînî ji pîrekar meselen firadan yani. Tê bê bişî ji pîrekarê ê gi emrê wana meselen firadan zêdî 18 ya 20 sala lê adeten dê û bavin yani adeten dê yani fe dê meselen dikun emrê wêna firadan tê ji wana tê bê rênca nav yani a emrê ez dixwazim bêtir pîrek bin ev elana min tê ji Facebook grûbê jî. Ew tê bê ez dixwazim êk emrê wana neqewa bîsta heta çilî de firadan. Bo çekê zaroka belkî belkî wî çaxî çêtir bî yani. Mesela tu dixwaze nadî nadî mesela reqsê çêke ya nadî riyada çêke mesela tê bişînî ji xortarê ça. Tê bê welat neqeba mesela 15 heta 25 mesela firadan. Fe tê targeta xwe bihedidînî weciheta xwe yani. Bê çî yani. Û mirov pera didê dê îca hey ji te derdixîne her roj, hey derdixîne her heftîkê û hey Facebook ji te dişînî jî wana re. Ev elanatê li cem me derdikevin di Facebookê me giştika de ew xwediyê wana pere dane Facebookê. Û adeten nas kirinin yani ev ca tiştin piçkî di vir de mueqed hene rastî. Wext belkî gelek cem me nemane 10 deq ji me re man. Lê me qala WhatsApp jî bikin ji bo xwe me şehne. Esalîb li cem va şirkatê corporationê mezin çêbûnin Google û Facebook û Apple wana nas dikin bi yani îhtîmamatê xelkê çinin yani. Lîzalik wa elanatê adeten carna jê bala xwe dê dê mesela tu dixwazi firçak dana ji xwe bikir ya dibînî wê rojê giş ji te ya heta carna jê tu difikirî tu tişkî bikî tu dibînî giş te derdikevin lê nû yani yani sub rotînê wana yê bermecê henin ê nas dikin li gor emir. Li gor çi meselen yanî ana belkî ji xwe hê me re pîreka meselen belkî bêtir mikyaj derdikeve meselen tiştê mikyaj wana. Ê me ana min nedîtî rokê ji roja tişkî mikyaj ji min derketî yanî. Elanetê derdikevin belkî elanatê meselen ê tiştê min ê bê teweccuhatê wana li gor emrê me û li gor çikê me. Fe yanî evana ca wesailê wana yê teşwîqî ne û marketing û evana wesailên gelkî gelkî tewirî ne. هل لعدد المشاهدات ايضا فائده لصاحب اليوتيوب؟ طبعا لصاحب اليوتيوب عدد المشاهدات gelkî fêdayê heye birayê Cihad car dê pirsa te xweş e. Ê YouTube ê YouTube belkî rokem xelekê li ser YouTube çêkin yanî lêno ew jî mecalekê ji dost û hevalê me re ji xwe re bibin ji xwe re karkî pê bikin yanî. Ev dostê me xwastan ev Kurdê me yê hatin Ewropa û xwastan ev kesê gê rûniştînin û kar nakin yani şixul derî yani şixul nakin kar nakin. Ana fırsat henek mero münşaat na çêk bibe perelî jî bibe yani bibe tiştekî diriya va tiştê û çê dibî yani çê dibe. Çê dibe. Ez ji wer bes mîsalekê biçûçik bêjim ma me wext gelkî tune. Bes îro mir çêbû hema wilo me ders didan yanî. Fe talbak me heye îngilîzê û xtiyar yanî. Ew baş dor emrê dor şeş salî. Fe wilo me qal dikir طلاب ناتî jî bir got ku mamoste dersek ji dersê min tu çilo şadê siwaqa bine çihîn yanî ev ew sêrê da ahda dewratê kes ditin. Fe ji min pirsîn got kî heyek me bielmî ne tê çilo baş û ne tê çilo fehsê çêkin. Got wala yani ser internet bigerin bibînin yani. Vê talba min ê İngilîz go layê min structure yani layê min vî karî dike yani. Çê dibik ez navî na ji wer bêjim min jî min got çê dibe çima wa tulab dixwazin yani ne mişkileyê. Dedî yani xwe memnû yektir min çê dike tefêd ille bi permission bixwazin. Got hasim jê got bêjim. Ferabû YouTube îna ji meşan. Duran bala xwe dayê dê givayê yani ew xortê han مدربê ajotna seyarayî û ji xwe sefhak YouTube çêkiriye û hema ji ahlê xwe re û ca xwe re û ji birê xwe wana ji wana çikêr lazim bes mir follow bike. Îca cayê na wextê ji mer şand me lê nerî me got wela baş e vaya maş li hale. Îca ji tlabê dir jî dixwest digot digot please follow him. Yani link like jêr lêxin ji bo ji xwe re diayet çi dikir yani bi netîce. Lakin wilo xwe dest pê dikin. Fe ew ê han her rojê derskê datîne ew xortê. Her rojê derskê datîne fe ew ê xelk bibin 100 200 300 hezar ji bo birayê cihad ana û çaxê îca dibe karkî baş û bele û baş pere tê dihene yani. Eger adet YouTube YouTube belişik pera dide xelkê belkî zêdî 100,000 follow çê bibe û 50,000 dîtin yani. û jê pê vê îca pera dibû. Heta ana yek fenan hebe mesela ezanim mesela Ciwan Haco ezanim follow wîna gelek in yani silavê rêz jê re taban yani stran wîna henin ser 50 milyonî ketin yani ana wê rojê ji min digotin Memê Ararat mesela ew jî digot gelek follow wîna çin. Ev yek ana henin muhim dawê meftû yani evaya em ban dikin xeyo êk bixwaze Va enşitê wilo çêkê, tişkî bixwaze bifiroşê, tişkî bixwaze bikire, neşatkê çêkê, medersakê çêkê, telîmkê çêkê ve sefhatê Facebook û grûpatê Facebook gelkî feal in, gelkî powerful in û mecal heye ji ji bo ji bo income yanî. Ez ji bo 5 deqê talîkê û belkî wê birayê me Sîpan jî ekî tiştê hatibin bîrayîna yanî wextê me car dîne ma. Ji bo xwe minî delalê Şehnaz tê çilo grûpa xwe me grûp dikare tehekumê têk bike û ew grûpê WhatsApp ê risalat şînin باي دركت سؤال برسانا انا كيف نستطيع ان نقلل حجم المعلومات التي تاخذ الجروب وخاصه فايا مدخلك دي تقال كير بس جار دي بيجي بشكل عام د واتساب ده بشكل عام د واتساب ده د واتساب ده dikare optionek heye dikare bêjî bê media da nex ser kompûtera me wê di WhatsApp de bimîne yani. Wextê ginek suretê ew sabah el xêr ser çînin ya stranke ya tişkî da nakeve ser mobayla te û û çîk nabe yani û bi telî da nagire mobayla te û ew optiona hanê ahval vê dekê yani ez ê ana pêş dekim ahvalê tê here tê here ev WhatsApp e ev WhatsAppa min e ez ê ji pêşî dijî bêm ahvayê WhatsApp tê here tê here piştî tu WhatsApp vekî tê here vê qorzî kanê settingê. Ne i'dadat avayî. Tê here setting, avayî setting. Tê here chat îca dora, avayî chat. Yani el tewasıl el chat. Avayî helvêdekê bi sezê kareba xwe bixêrîm lê nû belkî şewq dide çikano. Nizane wilo xuyayî birayê Sîpan wilo xuyayî. Awayî. Save to camera roll min girtî fe tu wilo bikê nema tu hefz dê. Tu wilo bikê tu hefiz e. Yani yes û no yî. Wê ji te re bihefizînî tiştê ji te re bê wê selefen her li cem te bihefizînî. Weva ne baş e. Gelî camêra bigirin çêtir e. Yana wê mobaylê we tije bibin yani. Fe min a me off ana. Awayî. Save to camera roll ew off. Got off bikê nema tê hefizandin. Tiştek nema tê hefizandin. Dimîne dikare li wana veger yanî. Tê li grûpê ve ya tê li ew şexsek ji te şandî tê her jor tê tiştê îna bibîne. Bi mana ew data hanê li cem WhatsApp dimîne, di websayta WhatsApp de dimîne, li Amerîka dimîne. Nakeve ser cihazê te de. Û kîja yekê ji wana tu bixwazî suretekî mueyen ji te re hatiye kêfa dijê tu dixwazî bihefizînî dikarî wisa tu tenê bihefizînî. Yani otomatîkiyen telqaiyen nahefizînî ew opşina han ev xeyara hanê xeyara gelkî muhim e. Yani gerek em giştik wilo bikin yani. Okey. Fi hal te wilo nekiribê û kompîterê te tije bûyî çêk bûyî. Tê dûra çilo bikê. Tê herê li ser ew şexsê gişter şandî ya ew grûpa gişter şandî. Sîwan grûpa pêyv be ya ew şexsê hanê bijî. Dikarê ew data wîna ji ter şandiyê gişî lexwe bike. Ev tişkî diz dibêjim ana. Ew data han giştikî kare lexwe bike yani. Birayê Mehmûd tişkî dibêjî bes kerema xwe vê pirsê bên heta ez ji talya xwe xelas kim. Ez ê dûre bela pirsa xwarjê Mehmûd bînim ser şaşê. Fe şexsek heye mesela doskî te heye hero ji ter tişta dişînî yani. Û dikare piştî wêna dibe gelek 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 çêdibe yani. Fe dikare here cem wî şexsê hanê û tu çata xwe wîna lexwe bike. Wê baş vala bibe yani. Û her wiha dikare çata gişa jî lexwe bike bes evaya mişkilekê. Ana fi hal sê çar heb henin tu naxwaz çatê xwe bi wana re lexwe bike. Brahîm Mehmûd her sibe ji mir tişkî dişîne, hurmeta min jê re yanî dost û heval û yanî ez naxwazim birakî min heye ji mir tişkî dişîne ez naxwazim çata min wîna winda bibe. Meselen mudîrê min tişkî ji mir dişîne ez naxwazim çata min wîna winda bibe. Dikarî çilo bike? Çata wana tesdîr bike li ser têx Google Drive a xwe de. Export heye. Tê tesdîr bike dikare bihefizîne ser kompûterê xwe û piştî wê na çata Facebook giş a WhatsApp gişî re xwe bike. 10-12 gêgan yani wê yani WhatsApp karîse ye. Mobayla tije dike. Fe gelkî sehl tê çilo WhatsAppa xwe bêkapa êna hilînê evaya ji xwe heval di ededatê esasê de yanî tê çilo her jêr bê tê her bê chat û tê jêr bê clear all chat yanî giştikî bi mesîh. All chat giştikî bi mesîh. Bes berî bi mesîhîn jî hege hinek hebin tu dixwazi ewana ji te re lazim bin yanî eşxas in dikari wana tenê bihêle û ji xwe yek tenê bijî yanî yekî derkê dengek ji te şand ya suretek tu wî suretê dixwaz tenê bihêle ewana dikare ji xwe bihefizîn destê xwe bihefizî cem xwe û tu mişkilê tune. Û bi tenê xeyalat giştik mutah in lakin piçkî şixul jêr divê. Piçkî bi rastî şixul û kar jêr divê û ez bi hêvî bim ki pirsa xwe min ê Şehnaz ana min şefayna dabê wext berdewam bû me em piçkî zêde bikin em ne mişkile ji divê. التحديثات التي ستجريها الواتساب لجميع البيانات مثيرة للجدل شو تنصحنا يعني؟ أنا نظام ما حرتم تحديثات تشيكن بس نظام بالضبط والتحديثات تشيكن يعني لكن واتساب يعني على كل حال ما me çikar bin bikin nav wê behra hanê denin yani medlîzin û çî dikin yani ez yeqîn nakim mero kar bi gelek tişta bike yani ma çi dixwazin dikin dikin yani û bi netîce ev şerîkatê mezin her li meslaha xwe dinerin yani û şerîkatê gelkî gelkî mezin ji dewleta jî meztir bûne yani Amerîka xwe bi wana nikare yani. Ana Amerîka nikare WhatsApp û Facebook sekinî lê nû emeliyen rasmalê wana ji hikûmetê bêtir bûye yani. Ew yani mana axir wana nikarin yani. Gelek mişkile carê neqeba hikûma Amerîkî û WhatsApp wana dimînin ji bo wextê cana jêk ew yani ew şirtê wana û polîsê wana yê federalî wana dixwazin data hinkan derxin nahêlin û mişkile navbera dişêbin. Tedî lê nû WhatsApp dibêjî dibê data me yani one to one. Û mehmî kes nikare lê biner yanî. Ez gelkî yeqîn nakim yanî ez bi qey wesail henin yanî lê netîce datixin ser cihaz nade û dûra muxaberat nas dikin yanî ez dibê qey nas dikin yanî. Bes ez yanî ev ana WhatsApp wextê tehdîsat da çêdike ez wêna nizanim yanî va tiştên sirrî nin yanî nabêjin ji me re jî yanî. Lakin ê muxtê giz li welat bû min jor got ez Wezaret Terbiyê wana dişixulîm û cemiyê malumatî wana de data giştik marûf bû yanî data diçû yanî a email mesela giştik diçûn yanî muxtê cemiyê dişixulî email û çaxî û çaxî email gmail hîn derneket vê tarê gmail derket. Fe email giştik diçû giştik diçû cihatê yanî em xeberata dibir yanî ji serverê me yê cemiyê malumatî derdixist û dibir webitalî ê Sûrî giştik diçûn cem wana. Va va tiştin marûf in. Êm ez dibê qey karin bigên. Va ji xwe lê ino nisxakê ji ber çê dikin ya dûra ji xwe rê tê lê dinêrin terîqakê mayê. Fe baya ev jî bû. Wextê me berdewam bûyî bes birayê Sîpan ka derkevt car heger ekîd me tiştên ji bîra jî kiribin û tiştin min jî hazir kiribûn deqakê deqê dê dijî ez bêjim. Kerem ku birayê Sîpan. Belê spas mamoste. Dixwest bes ji ber pirsa birayê Mehmûd ez bersivekê bidim. Min qasda wî bêhtir fêhm kir te jî baş şoreve kir bes gelek cedel çêbû ser tehdîsa talî ji WhatsApp re. Çima çêbû? Facebook şerîka WhatsApp berî ana kirî. Yanî WhatsApp bû tabi'ê Facebook. Facebook dixwest tiştekî bike. Yek jê yek ji wan û qata got Meselen ana di çata mû te de hege ez qala seyarakê bikim yan ez qala produktekî mueyen bikim yanî qitaakê ew tiştekî mueyen bikim Facebook vî tiştî dibi û elana wî tiştî li Facebooka min derdixe. A ev cedela got çêbû yanî. Di neqeba ser tehdîsa talî ji WhatsAppê re. Ji ber vê yekê gelek xelka got wê beyanatê me bin sûreta wê bin nav û malûmata me ev tişt ne rast e. Mucered wê ew elana han ji te xuyanîkirin bide yanî wê bêbine bi îhtîmamê te çi ye, tu dixwazî çi bike ew malûma han wê ji cîhazê te bibe wê ji muhadesa te WhatsApp bibe wê ji te di hundirê Facebook re ke elanekê ji te derxe. Hema her kes jî me kar tecrübe bike. Tiştekî ji hevalekî bişî qala qit'akê mueyen bik û hema 10 deqê pêş yanî paşî wê çatê 10 deqe her Facebooka xwe vek tê bibînî ku baş ter elanekî ji bo wî tiştê han derxistî. Ez bêvî me pirs De baş e saeta te xweş. Ê min jî wilo hinek hebû min nivîsandibû mulahezatê ji bo ku mewdu'a xwe giştikî bigirin wek mulexes jî cardê. Îzen me got yanî me îro qala sê tişta kir ew çar tişta yani me qala yanî personal page sefhatê şexsî yê Facebook kir û me qala Facebook pages kir rûpelê Facebook û me qala Facebook group kir û me qala WhatsApp mecmuatê WhatsApp kir. Me qala vana kitikan û hevdû kir û me piçkî ji hevdû cuda kirin yanî. Facebook sefha mirovê şexsî kî tiştê neşirîn dibîne êk te follow dikin êk te tabi'în wana dibînin yanî û tu jî êkê dibînî êk te wana follow kirin yanî. Dikare yek hebe carê tiştê îna derdikevin û kêfa te jê nayê dikare wîna bike unfollow û sehle û dema tiştê îna te dibînin bes hûn bînin heval ti mişkile tune yanî. Lakin Facebook hevalê te jî carê wana îdafe bike heta be 5000 dora disekine zêdî 5000 nema çêdibe yanî. Ê Facebookê yanî. Ema ê sefhatê wê page êm ez dibê qey page çêtir e. Ez dibê qey page jî hîn ji grûpê xewtir yanî. Lê page wek website e yanî. Ji bo fealiyat iqtisadî gelkî yanî recommendation yanî em nunsah biha eno ê tiştik wana hebe rûpelê Facebookê çê kar her duwaş çê kar grûpê çê rûpelê çê Fe ê rûpel çêkirbin ewa lê nû kî bikare ecabê wêna bike û ne şertin hevalê hevdû bin dikare wê rûpela hanê bibîne. Mesela yek ana heye meşhûr ev ê sibaha ew vî im navîna xortik Holendiyê bûye şer yek di dinyê de leno di ava cemidê disebehê yani. Fe ev ê vê kêfa we ji vê meselê rtê nav yani nav bûzê de û nav berfê de yani fe ê kêfa we ji vê meselê rtê giştik hevalê yani di dinyê giştik û gelek yani. Fe hevalê yîna belkî di 600-300 hezar in yani. Lîzar sefha wîna jî heye, YouTube'a wîna jî heye û grûpa wîna jî heye. Hem tiştê wîna hene û îslam kî gelekî meşhûr. Feradan yani ke misal yani. Ê sefhata mudîr tenê mudîr kare tehekûmê postê dike û bayîn şer aleyha dike. Baş ji bo emalê tîcarî. Nêzîkî wek me got wek website dikare ez rarna çêkî yanî dikare bihêle ku ulema îtisalê bi te bikin yanî. Mana tu dixwaze nobetakê veke deyne reqem telefona xwe û enwana xwe tiştê xwe ê kêfa wana ji bid'etkê mueyen re tê ya ji vî qemîsê han re tê ya ji vî çîkan re tê kare tewasûlê bi te bike û bazarê bi te bike û suala ji te bike û bi şeklê han. Yanî bi tayî tu digihî zibûnê xwe yanî. Tewasul niha de zibûn tu çêdibe û ev ya emeliyat gelekî muhim marketing yanî. Tu pera bide û elana ji xwe çêke ew jî pirs me cewaba ina da û tu karî jî dawet li eşxas û emal û bi terî mutebeat neşatat bike. Ema a grûpê wana fe ê grûp grûp ew dawa xelkê dikî ji bo tevî grûpa han bibin û kare birayê me Sîpan gelkî xweşik şerhan da mesela han kare yani ê mudîr jî çêke û mesûl jî çêke û wilo yani mistewiyata û semahiyata û selahiyata bide giştika ji bo ê Gib hevdûr çîk dikin yanî. Baş ji bo dawê lel munasebat û ictimaatê yanî û resailek tê tên got tê tên nivîsandin yanî ew postek tê tên nivîsandin dirij gişti kare hevdûrê. Meyza gelkî muhim heyî belkî nizane birayê Sîpan got ya min got bes ewa ev grûpatê hanê muherrik behs de dirê wena deyî. Muherrik behs de hindirê wena deyî. Yanî search engine di hindirê wena deyî dikare li mewdûekî mueyen biger ya li hedesekê mueyen ewa ya çîkî gelkî muhim e. Û taban dikare mecmuatê muxleq çêke û dikare yê miftûh çêke. Û ê muxleq xisûsiya wan a bêtir heyî yanî kêfa xwe tê hinka kêfa wan a bêtir jê tê zanîn ev mecmûa han ji bo vana vê mesela han tenê yî yanî û teban xeyarat û semahiyat jî tê de hene ji bo wê nate û dikare bihêle berî tev grûpê bibe ê mudîr kare sual na bike yanî kare bersiv na deynê û ew ê han heta tu ji wana fe mesela ji te bê nûsiyara te heyî ya na fereden yanî ya ji te bê mesela tu camiî ya na ya ji te bê tu kurdî zanî ya tu nizanî ya piştî wan sualê han wê ne wê mudîr te tev grûpêk ya te tev grûpê neke û bi tenê dikare tehekûmê bêtir di grûpa xwe bike vî şeklê han. Ê min tiştê li cem hebûn tiştek îro min xelas kirin yanî birayê Sîpan tiştek cem te jî heyî kirin. Gelek spas saet xweş. Tişkî dîtin ne. Ê de baş e temaşevanê hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heftiya bê me carê hevdû bibînin û heger dost û hevalê me dawa mewdûena mueyen bikin di mewdûê komputer û IT wana de ji me re bêjin em ê karibin xelekna xisûsî ji bo wa mesela çêkin em amade nin û heger û dawa dijî ji dost û hevalê me yî ê di komputer de dişixulin ê wek min û Sîpan tev me bibin tiştek cem wana hebe bixwazin muşarekeyê me re bikin Em amadekar in em yanî em wana bikin mêvanê xwe û em vekirîne yanî ji vê mesela hanê giştî kêrê. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û êvar baş.